voix éteinte. Elle perdit d'abord et par degrés sa voix, qu'elle avait chaude et grave, émue et pénétrante, comme la voix du loriot au fond des bois. En l'écoutant chanter pour ses amis, parfois, même quand nul encore ne la savait souffrante, je me sentis le cœur traversé du soupçon qu'elle leur donnait trop de son âme vibrante, que son air s'achevait en un furtif frisson, que le luth un jour plierait sous la chanson. Et soudain, confirmant et dépassant mes craintes, un mal lâche et sournois la saisit au gosier, que pour empêcher ses plaintes, il étouffa sous ses étreintes, tel un serpent un rossignol dans un rosier. Oh, 15 mois entiers l'angoissante torture, entendre s'enrouer, tousser encore, tousser d'une toux rauque et suffocante et dure, la gorge d'où longtemps avait pris leur essor, tant de beaux chants l'aile d'or. Chaque matin sentir plus sourde sa parole, et ses efforts plus grands, plus vains, plus anxieux, pour l'appel qui supplie ou le mot qui console, la pauvre mère qui s'affole. Puis ne plus rien entendre d'elle, que ses yeux. La douce enfant, si bien douée, si peu fière de tous ses autres dons, aimait pourtant celui par qui son âme tout entière s'unissait à l'âme d'autrui. Elle pleurait sa voix d'amour et de lumière, sans se douter encore que la mort la voulait toute, et qu'avec sa voix son âme s'en allait. Oh, chère voix qui ne vit plus qu'en notre oreille, voix qui faisait jadis notre maison pareille, à la ruche joyeuse et vibrante sans fin, voix tendre et si prenante, archet vraiment divin, qui passait sur les cœurs et jamais, aux merveilles, n'allait solliciter en vain. Maintenant que dans l'air tu t'es évanoui, perdu, ou bien plutôt, puisque rien ne se perd, très loin de nous à tout jamais enfui, sans doute entrer au vaste et sublime concert, où pour l'éternité Dieu fait ses symphonies, avec toutes nos voix dans son amour uni. Ma voix de vieux poète au destin révolu gémira sur le tien, mais ne chantera plus.